Da, Klang. Weniger Zunge und tak. Jau vevel 15 ni 16 ons, sunava Eufonia la musica, Società de Musica Trun. Alù, cun 16 ons avevan sois so il sentiment ch'ins sepi tut meglier che il dirigent, ne me, schai tic a pi vai siu stat vos davon la musica a direger in marsch, a durant direger vau piars l'orientaziun, nu che seigi uss en quei marsch, a lu vau l'emprema realisau. Quei è nuot aschi lev sco quei chi veso. El ha buca tementà da quella emprema experientscha. Oz ei Corsin Tuor in dirigent enconuschent e renconuschiu en la scena da brass naziunala ed internaziunala. El dirigia ina dallas pli excellentas brassbands austriacas, la Fröschelhall. El ei schefdirigent dalla 3BA, ch'ei dapi onns campiun dalla tiara tudestga. Ad el diregia la Brass Band Berner Oberland, ina dallas pli capavlas brass bands dalla Svizra tudestga. Dad el ha sia pissiun, raquinta quei film. Ein, zwei, drei, vier. Okay. Weich. Ti, tu nicht schnaufen dazwischen, sonst wird es gerade hart. Ti, okay? Und eins, zwei, drei, vier. Oz ei l'emprema emprova per in dils dus tocs ch'els vegnan a presentar alla concurrenza svizra da brass a Montreux. Okay. Dann haben wir Ti, und dann ist fortissimo, schon auf dem zweiten Schlag. Bei euch, bei den großen Instrumenten. Zweiter Schlag muss das Ziel sein. Gleiche Stelle bitte. Und vier Fuß. Eins, zwei, drei. Wenn die Crescendo, ich kenne das, wenn ich Crescendo, Decrescendo habe, macht T und dann ist es weg. Bleibt dran. T, ich könnte ja das Decrescendo über vier Schläge. T, nicht T und schon ist es weg. Ha? Fast Decrescendo halbieren. Zwei, drei und vier. Io pretendo ziemlich che vegnan en provas dan trenau, marauent, quei toc, han schligiau quels problems individuals e schei che nus ven in a fa musica nuenda l'emprema prova. Ja sun bucau per trenar cun els, nus essen, ja sun cau per far musica cun els. Jetzt crescendo. Jetzt ist schon besser gewesen. Und crescendo. Und Bass Posauna. Jetzt ganz weich. Ja, schön. Und Singer, Bariton. Zwei, drei, crescendo. Und warm spielen bitte. Singer. Es ist mir zu kalt. Viel, also es muss alle zusammen, Entschuldigung, alle zusammen müssen wärmer spielen. Ich spiele zu T, T, auch wenn der lange Töne. Ich sind verantwortlich für die Wärme. Die Gruppe hier. Nochmal bitte, Daniel. Ja, in Italia, sco quella musica tu e tunà, quella idea va miu ciao, ad io les mai fine mira de mettere in tu in quei schei, sco quei che io sento, sco quei che io vi. Allo dati halt moments in tec pistuclentai, weil es kind sto halt propi, sta vid Londra, dina, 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 poi repeter tocken chi eis in quei niveau ch'ins giavija. Da casa ei Corsin Tuor a Sempach. En siu biro, en siu reginavel, secattan entgins fastitgs da sia pissiun. Miu padrin ha giu schenghiau a mi ina platta. A quella platta, quei stau crei jau l'iniziale de co che hai survegniu quella passiun. Mira, causella. The Champions Black Dyke Mills Band, ina fotografia de quella band. Vas lau bien quella da bueb? Ui, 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 ui. Yes. Quella va io lau, io sai bu contas ga, propi. Questa è mai emprema platta, emprem quella ida di a notg. Adina absolut fantastic. Da vegn grad puspei si emoziuns. Interessant ei, io schon sunau so per ga quei marsch. Ah, quei marsch ei aschi en mia memoria. Quei ha da tunar. A mi che quei sun quei marsch cun ina da vaias musica se va sto exact va a sco quei che nus udimos. Es è quei che spiegau? Na. Quei in senso che stegi mai ins demonia bu no quei schai sco quei che quei. Aber io schon italau quei bunament en circo ad olma quei sai. Mincha nota co niu calada vis. Entschiet ha sia carriera da musicist a Trun en la musica da giuvenils. Siu instrument era l'eufoni. Il plascher per la musica ei vegnius svegliaus en sia famiglia, il bab Anton Tuor cun ses quater figls. La platta dil padrin sveglia ambiziuns musicalas dil giuven Corsin. Cun 16 onns fundescha el il quartet instrumental da Trun. In per onns pli tard vegn il quartet schlargiaus ed el fuorma il cerchel musical dalla Surselva, il qual el diregia plirs onns. Ensemen cun sia dunna Jovita deciden els dus da suandar lur pissiun. Omisdus studegian musica a Lucerna. Ses roms ein direger ed eufoni. Ui, tutto. Dopo fa giù la porla. Inglese che vai schon dapi onns senza sez bo pli truau quinst. Yes, ne? Biauns, je. A ti bu schai chi fausa mal, chi maun cosa mi. In instrument sto sembra ina schai che ti sto sembra in trenar mincha di stavit Londra, se ti has buc quei temps tu ni bu schai sco quel che ti giaviges allo sei piuttosto in frust che fa piacere. Se ti has in sunau sin in alt nivel, se posti bu ditai da sunar mo mincha sapadiaus cu inegada. Also sind in dus tuns per nus vo quai da sunar. Ai ma schon, aber quelle si può fare. Du come? Questi che suenter 10 onns bo sunar in tun, lei so bo sunar la televisione in tun. Gut. Und das bisschen noch mit der Ellbogen, ein bisschen nach vorne kommen noch. Ha? Mhm. Gut. Ist alles sehr gut. Jetzt gehen wir zum Dreierschritt. Zwei, drei. Und rechts. Dapi 13 onns ei Corsin Tuor era docent da direger. Können wir reden jetzt noch dazu? Geht das? Probieren. Hast du ein schönes Wochenende gehabt? Danke, ja. Gut. Hast du viel Musik gemacht? Ein bisschen. Ein bisschen. Hast du auch Konzert gehabt? Ich habe am Sonntagmorgen Trompete gespielt. Ja. In Chile. Merkst du, es ist deine Lage tut sich extrem verändern, weil du musst dich auf viele anderes Sachen konzentrieren. Konzentrieren. Genau. Es ist noch nicht ganz hundertprozentig automatisiert, aber vieles ist schon sehr, sehr gut. Hä? Gut, okay, en sez, per mai personal fetg, fetg importants exercizis che ch'ins haja quella independenza, ch'ins sa fa ziche culs peis, ziche cul maun dretg, a cul maun seniester, total individual, total independent in l'auter. Quei en sez fetg buns exercizis per quei. Hände mal ganz, ganz locker hängen lassen. Genau, dann nimmst du die Hand auf. Ja, jetzt sieht gut aus. Und jetzt schau, dass du keine Etage machst. Also nicht stocken, sondern wirklich 2, 3, 4, 1, 2, 3. Mit dem Ellbogen vielleicht ein bisschen noch mehr führen. Weißt du, ich übertreibe es maßlos immer. Wenn du da eng bist und da, dann sieht es ein bisschen aus wie ein Enter. Okay? Da machst du schön auf, aber du bist ein bisschen zu fest Bin ich dort. ein bisschen zu weit hinten noch, Ein bisschen mehr nach vorne, dass du den ganzen Dirigierrahmen auch kannst brauchen. Gut, okay. Und das vielleicht ein bisschen locker aussieht, noch wenn du 1, 2, merkst, dass die Hand ist immer noch ein bisschen abhängig von der Hand. Also wenn du da ein bisschen mehr Impuls gibst, dann macht sofort Macht sie etwas, ja. Tack, tack, macht's das. Ja? Früher noch? Das ist auch einfach Übung, oder? Das ist Übung, nichts anderes. Ja. Das ist wie, Dirigieren ist ein Instrument. Wie du Trompete spielst, musst du bei Dirigieren auch üben. Durant ina prova, per exempel, stos ti adina tadlar co sunani, tgei sas curreger, a sche ti eis lu astgas bu esser seconcentraus vi da tei, vi da tes moviments, quels moviments ston esser automatics, tia concentraziun sto esser sin tot tgei auter. Na, ja, was ist das Problem? Ich ging Du machst drei und dann zögerst du. Und Drei. Du versuch innerlich, du musst den Puls spüren. Tak, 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 tak. Und dann nicht tak, sonst bringt das Vorzählen nichts. Ja? Innerlich Puls, zähl für dich innerlich. Wie ist es für euch? Noch nicht besser. Ganz ehrlich, ganz ehrlich. Besser, aber noch nicht ganz klar. Besser, wieso nicht? Warum nicht? Du zögerst immer noch. Die vier. Ja, genau. Du musst wirklich tak, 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 tak. Das geht einfach durch dieses Tempo. Tak, tak. Dirigent ei klar al chef. Stinio chi va a trar in sez tocas en provas. A dei trova schon, ei trova in cardientscha en sesez. A da sin se mema introvertaus, scha ei quei credi un buschi bien prin dirigent. Jau hai quattro bichettas cum mai, en sez trovo io adina la medema. La pipincha, jau hai quellas quattro bichettas cunzun per students che amblidan las bichettas a casa. I seppien droit. A quella bichetta che io trovo, quella ei schon relativ veglia, a vesa e bo aschi bein. Tot in tenera vegnida. Ei ha dau ein temps forse che hai giu buc grond success dallas concurrenzas. A davon vai giu un più biac success, a truau adina quella bichetta, a pi minchaton vai lu se domandau, già vid la bichetta, du hai forse mi da la bichetta, sono aber tuttina restaus oder ter quella cau, a nus vein nosa gudignau al Swiss Open con quella bichetta, also vid la bichetta già è buc. 6 jamnas suenter l'emprema prova. Tief und entspannt. Ina atgnadad dalla musica da brass, ella ei competitiva. Ei dat differentas classas, a quellas se mesiran adina puspei. La BBO s'auda tier la meglra classa, la classa superiura. Perdetga da lur success ein ils pocals silla cruna sur finiastra. Ich gebe 4 Fuß. Und tak, tak, tak. Immer noch ein bisschen bestimmter. Ein Täter. Viel, viel bestimmter. Nicht reinschleichen, bitte. Mach kein Tenuto denken. Gleiche Stelle, bitte. Und drei voraus und eins, zwei, drei. Okay, und jetzt, Uli, bei der nächsten Stelle musst du aufpassen, dass das C, das liegt in der Bariton da. Und du bist oft zu hoch. Hä? Nicht zu hoch spielen. Können wir bitte das C spielen, bitte? Achtung, es ist zu hoch. Das macht ihm das Leben schwer. Oh, Uli, bitte das klingende F. Okay, und nochmal das C. Ist immer noch zu hoch, Dominik. Komm ein bisschen runter, jetzt miteinander, bitte. Oh, besser. Und jetzt das G, klingende G. Okay, gut. So, okay. Wir machen nochmal den Übergang. Das ist 438. 438. Drei voraus und tak, tak, tak. Suenter otg emprovas ei quella davosa avon la concurrenza svizra a Montreux. Warm spielen! Per mai è primarmaing bia pli important che nus mein giu da quella tribuna, nus vein propi sunau bein. Nus ein schon giu concurrenzas neu che era il Buschi satisfax, vein fat buns plaz al pliger ai bo al medem sco sch'ins va giu dalla tribuna. Wow, quei è stau super. 4 dis pli tard eisi schi lunsch. Las davosas minutas avon la presentaziun. Per Corsin Tuor in mument tut special. Cun quai ch'el cala alla fin digl onn sco dirigent della band, ei quei sia davosa concurrenza cun la BBO. Io provo aber da buca wieder quei. Io hai il sentiment che le emozioni sono forza senter che nus vein sunau. Sau mettere avon, che aber sin tribuna tocca de vos tun e finius giu son io wieder focusaus wieder quella causa che da fa. Bu wieder meias emozions personales. Okay, wir können gehen. L'entir toc cuozza 10 minutas. Ei pia memia liungs per nossa emissiun, e perquei mein nus viers la fin. Vielmals. Merci. Perfekt, merci vielmals. La lavur ei prestada. Ad ussa han ellas plaz, las emoziuns da cumiau. Merci vielmals. Danke vielmals. Gut gewesen. Corsin, Cos'hai? So mega losch, aber gerade einen Moment, weil ich nicht konnte, ist das Zimmer. 3 uras pli tard ein tuts rimnai per la rangaziun. Jetzt kommen wir zu den Resultaten des Wettbewerbs. Auf dem sechsten Rang, Ensemble de Cuivre Valaisan. La tensiun crescha. Da las nov bands vegnan mo las sis empremas numnadas. Quatrième rang, Liberty Brass Band. Sil pli tard, cura ch'ils quarts ein numnai, tschessa la speronza. Sieger des Schweizerischen Brassbandwettbewerbs und Schweizer Meister von Brassband Tres Étoiles. Cos'è quai? Oh, aktuell in tec trist. Der rangaziun es sun stai ir als tiarts ad ot als novavels als davos. A questo è una fetg ina gronda sorpresa, perché io ho set viu grad al contrario. Fetg ina gronda sorpresa. Aber sco ja quei concorrenzas de brassband, da dat ja ina sorpresa. Bitte acceptar sco quel che hai.